content. Pain maison chaque jour préparé, galette maison toujours fraîche et dorée. Les clients arrivent, repartent satisfaits. L'ambiance est chaude, tout le monde est respecté. Urfa kebab, burası aile yeri. Le goût authentique c'est notre fierté. Dilololo, Aman aman, viens partager ce moment. Dilololo, aman aman. Urfa kebab, le goût du présent. Pain maison, Galette maison, préparé. avec passion. Dans le rue du Général Leclerc. Verson, on connaît la direction. Aman ey dostlar buyurun, soframızda yeriniz var. Lezzet ile hazırlanır, her tabakta biraz sevda var. Un sourire à chaque commande, une attention pour chaque client. Chez Urfa Kebab on partage des instants simples et chaleureux. Ça tourne sur la broche, le rythme accélère. L'équipe est en place, toujours prête à bien faire. Des frites croustillantes, des saveurs qui voyagent. Une adresse qu'on retient à chaque passage. Aman kardeşim gel otur biraz. Mange avec plaisir, oublie le stress. Urfa Kebab, vers son incessi. La bonne humeur fait partie de la recette aussi. Dilololo, lolololo, Aman aman, dilololo, lolololo. dostluk eksik olmasın. Bereket daim olsun. Dilololo, Aman aman, Urfa Kebab seni çağırıyor. Dilololo, aman aman. le vrai coquille réuni. Pain maison, Galette maison fait avec le cœur. et la passion. 102 rue du Général Leclerc. Verson, Urfa Kebab, une tradition. dilololo, lolololo. Aman aman, ey aman. Dilololo, lolololo. Afiyet olsun, bon appétit.